Mông anei kơ mei kơ lŏm bi bang mĭt wa, ană tring plei pla khăp ing mnĭt anei mdah hŏng klei yăl dliê, hŏng klei bi bang ta ƀuh kơ klei hdĭp lăn anei. Lu mta lŭm tơpul, ră anei hă anei knŭk kna cộng sản hiưm pă lĕ. Tui mơh ñu dôk kiă kriê lăn čar kơ ñu pô, leh klei tui kơ ñu pô ră anei. Yua anăn mĭt wa ah ta ƀuh ƀrư̆ hrei kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrei kơ ƀrư̆. Kơ tlei knŭk kna kơ ñu pô, leh dơ̆ng ƀing Liên Quốc tơpul arăng mă bruă. Ră anei mrâo hrei lơ 1 blan 5 thŭn 2023. Arăng brei ñu dôk mơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Quốc, leh dơ̆ng arăng thư tơ ñu, bi bang bruă kiăng ñu pla bruă, djru bruă, bruă kơt ñu ka ƀu thâo jing bruă. Leh anăn mĭt wa ah, mâo tơpul Yuăn hải ngoại dôk čar êngao. Lu arăng ƀuah, leh dơ̆ng bi bang sa mnêč kơ tơpul djă bruă ƀuôn hgŭm. Arăng ƀu pơdah tơ ñu ôh bruă hiưm pă lĕ kiăng mă bruă. Leh dơ̆ng mâo tơpul arăng bruă djŏ lơ hlei hrei, ta thâo hrei. Lơ 30, blan 4 thŭn 2023 anăn lĕ. Rĭm thŭn arăng ngă bah dơr. Ñu yâo, hrei lĕ ngày 30 tháng 4 anăn lĕ ƀing Yuăn knŭk kna cộng sản anăn ñu hŏk mơak. Săm tlei anei lĕ Đảng Cộng sản ñu mơak, săm mơh kiă tơ čar êngao, ƀing pul ƀuôn hgŭm, leh dơ̆ng kơ đảng, ană ƀuôn sang đảng Cộng hòa anăn lĕ. Mâo tlei rngôt hrei anei, jing hrei lơ 30 mdih lĕ. Jing mâo tlei rngôt ană ƀuôn sang. Leh dơ̆ng tlei đa djai pơ êa, đa djai pơ čư̆. Yua hrei anei lĕ ñu bah dơr nanao. Anăn ta ƀuh dua tơpul Yuăn anei lĕ. Tơ ñu ƀu mâo tlei mơak ôh. Pô hgah lĕ tlei čŏk hia, rngôt hnĭng, luč lăn ala. Pô hgah lĕ hŏk mơak, ur jriâo, ƀơ̆ng mñŭm. Yua anăn tlei anei mei brei ih ƀuh tlei video kơ ƀing Yuăn anăn lĕ ñu mâo điâo ur krao djăp jlan anih Berlin, leh dơ̆ng anih Mi, Úc, Canada, lu čar mkăn hŏng tlei anei lĕ ñu ngă pô hŏk mơak, tlei mthưr brei kơ ană mnuih hdĭp lăn čar Việt Nam, hlei mnuih Việt Nam ñu hdơr kơ lĕ kơ hrei anei lĕ hrei lơ 30 anăn lĕ, ta bi bang bruă ñu ƀuh hdơr, hdơr kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô. Yua anăn ră anei lĕ ta ƀuh tui čar Úc mâo arăng dưm Ba Lan dưm mơh tlei prăk, ñu yâo prăk kăk, tiền xu anăn. Ñu yap lĕ mâo lá cờ ba sắc vàng. Yua anăn Cộng sản Việt Nam lĕ ñu phản đối. Ƀu dưi anăn ôh. Yua anăn ñu lĕ Việt Nam mâo lăn ala. Cộng sản ñu lĕ ñu pô lăn ala, ƀing anăn ƀu mâo lăn ala ôh. Hiưm pă lĕ thâo dưm prăk xu ñu lĕ. Yua anăn hă anei lĕ ñu dôk rŭng kiên kăk tăng tơ ñu. Anăn mei brei ih dlăng rup video hŏng tlei mdah ană ƀuôn sang mnuih Yuăn hải ngoại. Mdah klei hiu mtuh, hiu gŭm gŏp leh mthưr kơ ană ƀuôn sang kiăng hdơr kơ lĕ. Hrei lơ 30 hlâo dih, leh tlei rngôt hnĭng, djai brŭ kơ ană ƀuôn sang, luč lăn ala. Ủy ban vận động Việt Nam Cộng Hòa trở lại tổ chức. Xin mời quý vị cùng theo dõi một số hình ảnh do chúng tôi ghi nhận sau đây. Cuộc biểu tình với sự tham gia đến từ nhiều tiểu bang và đại diện các hội đoàn trong vùng thủ đô Hoa Thịnh Đốn và lân cận. Đoàn biểu tình với nhiều băng rôn, biểu ngữ cùng hình của hai vị tổng thống Việt Nam Cộng Hòa là Tổng thống Ngô Đình Diệm và Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, tạo thành một hàng dài ngay công viên Lafayette, đối diện Tòa Bạch Ốc. Được biết, Ủy ban Vận động Việt Nam Cộng Hòa trở lại được thành lập nhằm mục đích tiếp tục đeo đuổi trên vấn đề mặt trận pháp lý, nhằm vận động quốc tế yêu cầu tái hợp Hiệp định Quốc tế về Việt Nam để xét lại. Ñu mă dua čô rup Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Kơ dua čô Tổng thống anei, ta ƀuh hiưm pă. Ñu mdah ƀing anei luč leh, săm hiưm pă ñu mdah kơ lĕ rup anei lĕ brei rĭm tơpul mnuih hdĭp lăn čar êngao, brei ƀuh kơ lĕ ƀing anei lĕ jing pla lăn čar kơ gơ̆ pô. Yua anăn hă anei tŏ mơ̆ng hrei anăn lĕ ñu đuĕ čar êngao lăn ala ñu luč kơ Cộng sản xâm lược. Djŏ Cộng sản lĕ xâm lược, chính Trung Quốc sử dụng tơ ñu, leh mkah phung dăng tơ ñu pô. Anăn hă anei lĕ djŏ rnuk ñu leh. Ñu čiăng plih yơh. Yua anăn tlei anei lĕ hiưm pă. Anei ñu Cộng sản ñu dôk kjăp mơh. Cộng sản ƀu mâo dôk kjăp ôh. Hă anei lĕ ƀing čar êngao, ƀing tơpul, tơ ñu lu mnuih. Leh dơ̆ng ñu kiăng, ñu tuh prăk. Leh dơ̆ng kơ đảng Cộng sản Việt Nam hă anei ñu lung lay mơai hŏng tlei hdĭp kơ ñu pô. Leh dơ̆ng ñu pô dơ̆ng mơh, kơ đảng kơ ñu pô dơ̆ng mơh, arăng pơmŭt ñu, brei ñu tŭ klĕ mơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Quốc. Jing lơ 1 blan 5 tăm dih. Tăm brei tăm dih anei. Ta ƀuh lĕ ară anei lĕ hiưm pă. Arăng brei ñu mŭt klei pơđon lĕ. Mâo mnuih arăng mưč mač arăng dăng tơpul. Arăng lĕ kơ ñu hiưm pă lĕ. Ñu anei ƀing ñu mnuih soh sat ƀu brei mŭt mơ̆ng anăn ôh. Anăn anei tlei arăng lĕ, samơ̆ tơpul mă bruă ñu ƀuh kơ tlei anei. Arăng kiăng ñu mŭt lĕ, arăng kiăng pơkra. Ƀu djơ̆ arăng kiăng ñu mŭt lĕ, arăng kiăng ñu phưi ñu pơngao. Tơpul pih păng mnuih dram gơnam, dah dram gơnam ƀudah mnuih. Hlâo ih kiăng tơña mă bruă kơ ñu lĕ ih khŏm krư̆ ih msang ih thâo tơña mă bruă kơ ñu. Tơdah ih brei ñu dôk pơtah ih ƀu thâo mă kơ ñu ôh, pôl mnŭ kơ kăi mơh. Ih kiăng yua kơ ñu, ih khŏm krư̆ ih pŏng hlâo kơ ih thâo mă. Ngă ñăm. Yua anăn tlei anei mâo phara ôh kơ tlei pih păng bruă tơpul arăng thâo mă bruă hơnei lĕ. Ƀuôn kŭm ñu thâo. Liên Quốc ñu ƀuh. Klă hdriă kơ tlei anei. Yua anăn arăng dôk lĕ, pơ lĕ Việt Nam dôk soh tlei bhiăn. Tlei đăo leh. Lĕ soh tlei bhiăn ană mnuih, soh tlei bhiăn ƀuôn kŭm. Hiưm pă lĕ arăng dôk pơmŭt ñu mơ̆ng tơpul mă bruă 2023 anei lĕ. Dôk klei ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ. Ƀu djơ̆ arăng brei ñu dôk klei Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ kiăng ñu răm jai ôh. Arăng mă iâu ñu anăn lĕ kiăng pơkra tơ ñu. Leh dơ̆ng kiăng hiưm pă hdră kơ ñu kiăng mă bruă tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô. Ară anei dôk tar ƀar anih tơ ƀăp lei. Yua anăn ƀă. Anăn mei brei ih hmư̆ dơ̆ng tlei ană ƀuôn sang ñu. Dah klei dua čô tổng thống Nguyễn Văn Thiệu hăng Ngô Đình Diệm anei. Brei ih ƀuh kơ tlei mthưr klei. Việc thi hành Hiệp định Paris năm 1973 để lấy lại công bằng cho quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa. Sau khi mà đã ký kết một cái Hiệp định Paris vào ngày 27 tháng Giêng 1973 để mà cam kết chấm dứt chiến tranh, tái lập hòa bình. Và cái việc này đó không những chỉ có Việt Nam Cộng Hòa mà có đến 12 nước đã ký, và trong đó không những có Hoa Kỳ mà còn có Pháp, có Anh, có Trung Cộng, có cả Nga Xô là những nước ở trong Liên Hiệp Quốc, và có thêm những cái nước khác như là Ba Lan, Tiệp Khắc, rồi Canada, đó, vân vân. Thì á, đây là một cái sự, nghĩa là quốc tế đã ký vào trong đó để mà nhìn nhận là phải chấm dứt chiến tranh để tái lập hòa bình. Nhưng mà cái chữ ký vừa chưa ráo mực thì Cộng sản Việt Nam cũng như Trung Cộng đã vi phạm. Họ xé bỏ cái hiệp định đó bằng cách họ đã chiếm lấy cái lãnh thổ của chúng tôi. Lãnh thổ của chúng tôi là miền Nam Việt Nam, là Việt Nam Cộng Hòa. Và ngay cả những cái quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa cũng là của Việt Nam Cộng Hòa, cũng đã bị Trung Cộng chiếm. Và cái việc này đó, phải nói rằng là hàng triệu người đã chết vì lý tưởng. Yua anăn ih ƀuh leh pih păng bruă hiưm pă, tui hăng tlei than ruă ruê kơ tlei rnuk Nguyễn Văn Thiệu, Ngô Đình Diệm anăn lĕ ruă ruê lăn čar ñu hiưm pơwăt kơ truh quần đảo Hoàng Sa Trường Sa, Trung Cộng xâm chiếm. Yua anăn Trung Cộng xâm chiếm lĕ, Trung Cộng xâm chiếm lĕ ñu jing ƀing tơpul Trung Quốc tăm ñu yap kơ Cộng sản anei Việt Nam anei. Yua anăn hlâo dih ñu yap ba nước Đông Dương. Yua kơ tơ yap ba nước Đông Dương lĕ, tlei anăn lĕ hăng tlei lu mâo tui ñu mâo ră lĕ mâo 70 čar ký. Leh dơ̆ng kiăng ƀu mâo tlei blah ôh. Leh dơ̆ng kiăng čar ƀai dôk čar anăn yơh. Săm ƀing Yuăn ƀing Cộng sản ñu lợi dụng dăng tơ ñu. Leh dơ̆ng hĕ kơ hră anăn, hiệp ước ký Paris anăn lĕ ñu jing hăng tlei ñu gŏ lăn ala ƀing mnuih Việt Nam. Yua anăn tlei anei ta ƀuh hiưm pă mĭt wa, hrei anei lĕ hiưm pă ñu kdŭn mơh. Wăt ơi yă amĭ ama kơ ñu dôk čăt kñao, wăt ƀing mnuih prŏ truh ară anei. Anăn ñu sơ lăt klei, leh čơmă klei pih păng. Mơ̆ng lăn ala tơngai tơngan, mơ̆ng kơ đảng Cộng sản Việt Nam, leh lu đảng Cộng sản Trung Quốc, mŭt tma, ñu yua ƀing Trung Cộng anăn. Yua anăn mĭt wa, brei ih hmư̆ dơ̆ng tlei yăl dliê anei. Tự do, và trong đó cũng có cả Hoa Kỳ nữa. Hoa Kỳ đã hy sinh 58.000 người đã chết tại Việt Nam, đã hy sinh tại Việt Tui hăng ñu ruă ruê, tơpul mnuih Hoa Kỳ mâo 5.081 mnuih djiê yua anih kơ tlei pla brei khăp kơ mnuih lăn čar Việt Nam kiăng mâo tlei rngai. Yua ñu kơt lĕ tổng số tlei djiê anăn ai ñu ta ƀuh. Ñu kŭm djru brei kiăng mâo tlei rnuk nua, tlei rngai. Săm rnuk anei thêm ƀă, Hoa Kỳ ñu tŭ tlông sĕ anăn dơ̆ng dah. Mâo dơ̆ng dah. Yua anăn hă anei lĕ Hoa Kỳ ñu buông tay, brei ƀing tơpul, ană biă kơ ñu pô, kdơ̆ng kơ ñu pô. Yua anăn ka tui. Anăn hă anei tar ƀar mnuih, yua yua kơ quỹ, leh dơ̆ng hăng tlei gum gôp tơpul mnuih. Kiăng sut đuĕ hĭ ƀing knŭk kna kơ đảng Cộng sản Việt Nam, leh dơ̆ng mă klei lăn čar Krup Wêlang, ƀing tơpul hăng đảng Cộng hòa. Leh dơ̆ng trở lại ñu tơ blung hlâo dơ̆ng. Yua anăn hă anei ta ƀuh mnuih, ta ƀuh djăp čar, djăp anih, ta mưč mač kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Ară anei kơ tơlơi ñu sĭ ƀơ̆ng lăn ala, leh dơ̆ng sĭ wăt kơ tơnao êa, ñu yap anih Biển Đông, Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam. Yua anăn tơlơi sĭ leh sĭ, sĭ anăn lĕ chính Cộng sản Việt Nam. Ñu sĭ ƀu djơ̆ rơnŭk hăng tơlơi Bảo Đại, ƀiădah Nguyễn Văn Thiệu ôh. Yua anăn ta kăp dlăng tơlơi ană ƀuôn sang yăl dliê mĭt wa. Ta ƀuh tơlơi rŭng răng. Việt Nam cũng chỉ là để bảo vệ tự do cho Việt Nam. Cuộc biểu tình bắt đầu với nghi thức chào cờ Mỹ, Việt và phút mặc niệm. Yua anăn mĭt wa, mông anei mei bơni kơ bi păng ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing tơlơi ră ruê, mei ruê tlah čŭn tơ anăn, anăn ih ƀuh krăp sang dlăng tui. Hiưm pă knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Anăn ai ñu dôk kjăp mơh. Tơlơi anei ñu ƀuh mâo dôk kjăp lăn ala kơ ñu pô ôh. Leh dơ̆ng tui hăng Mi mâo lĕ leh. Hăng kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Sa, ñu kiă tui Trung Quốc. Còn đảng mất nước. Leh dơ̆ng dua, ñu lui đảng. Kiă tui Mi, ñu yua còn nước mất đảng. Yua anăn tơlơi anei ñu chọn, ñu ruah kơ ñu pô, wăt ană biă kơ ñu pô kar kaĭ mơh. Mông anei mei pơčeh kơ tơlơi Dega News, yăl dliê, ră ruê, mâo mnĭt mông đŭng dơ̆ng. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plei.